بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Dostan ezîz, ewro seba derman bîyenî derdê musulmanu sohbet kemî. Heq Teala Peyxamber ma Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî dest de îmamo Quran vano ki derman bibirê jumîn ra. Derdê jumîn ra bizanê, derdê jumîn ra berteref bikirê, destê jumîn ra bizirê. Wextî ki ju newes esto, serî zîyaret bikirê, ju kesî deyndar o, deynî dê ra bidirê. Deynî şima esto, çapik deynî xo ra ödemiş bikirê, bidirê. Ve halê jumîn ra pers kerê. No kara ra Heq Teala hes keno. Va wextî ki ma vatena Heq Teala bikimê, der dinya ve axiret ba saadet hayat sürmüş kemî. Uza ve îta rind yaşamış kemî ve saadet vînemî. Ju roz ju hevalê Peyxamber ma Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî bî giran, zaf bî newes. Îmam Huseyn aleyhîsselam zîyaretê no newes şî ve zîyaret kerd. Ve dî ki zaf xemgîn o, zaf dertlî yo, naleno, ax vano, xemlî yo. Zerrê Îmam Huseyn aleyhîsselam vesa, dilê xo vesa ve va ki, bira, çira xemlî ya, çira dertlî ya? Derdê xo vazê, ez derman ben înşallah. Derdê to ra ez berteref ken. Newes va ki, ez milet ra zaf pere guretanê, deyn guretanê. Ve nika çî mi çin o ki deynê xo ra, borcê xo ra ödemiş bikirê, bidirê. Îmam Huseyn aleyhîsselam va ki, bira, xemgîn mebaş, xemgîn mebê. Dertlî mebê. Ez kefîl anayne ki deynê to ra ez dan înşallah. O musulmanê newes va ki, ez niwazen wextê merden bêkesî deyndar bimanî. Ve ez binê deyn de bimirî. Îmam Huseyn aleyhîsselam va ki, rahat bi. Umudê mi esto ki vernîya merdena to ez înşallah deynê to ra dan. Meters. Meters. Îmam Huseyn aleyhîsselam va ki Heq to ra hifz bikiro ve şî teber. Ve çapik şî perê hazir kerd. Ve deynê o newes ra da. Ve xeber da ki ez deynê to ra danê. Nika deynê to nêmand bi kesî. O newes bî xoşhal ve neşelenmiş bî. Ve Heq Teala kî hem nî karê Îmam Huseyîn ra zaf xoşnut ve memnun bî. Peyxamber ma kî Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî nîya wa: Kam ki ju musulman ra, ju mumin ra, kam ki ju mumin ra xoşnut bikiro, memnun bikiro, mi ra memnun kerdo. Kam ki mi ra memnun bikiro, xoşnut bikiro, Heq Teala ra xoşnut ve memnun kerdo. Înşallah ma kî vatenê Heq kemmê, vatenê Peyxamber kemmê, vatenê Quran kemmê, vatenê Îmam Huseyîn kemmê, vatenê destê di Îmamî kemmê ve rayê saadet de înşallah sommê. No karayê dîno birayê ma örnek o. Înşallah ma kî çito şikîmmê înşallah, qudretê ma çiqar o înşallah no karayê rind ra bikimê, wezîfeyê xo ra bikimê înşallah ba saadet yaşamış bikimê. Heq Teala ma ra ez heq ve heqîqet, ez dînê xo, ez aqilê salim cuda mekiro, ma ra ez rayî rast dûr mekiro. Ve axiru dawana enilhamdulîllahî rebbîl alemîn.